My dear friends and my media fraternity and all the humble citizens of Tripura, very good evening. Today we are going to declare our YTF district. In our political district is 11 district. Today we have our president, Tipra Motha, and the president of YTF. Now I would like to request our president of Tipra Motha to declare our district level YTF. Thank you so much, and it is a great privilege for me to be here with two upcoming leaders of our state, especially our indigenous population. And I'm grateful to be here and announce the district level YTF committees, especially this is district committees who are going to declare. First, it is with me, Korbuk District Committee. President, Puni Lala Tripura. Working President, Surajit Marak. Vice Presidents, Gopal Chandra Tripura, Navin Kumar Tripura, Chapoi Longmok Chaudhary, Khatendra Reang. Secretary, Janaram Reang, Mithun Tripura, Rakesh Mok, Pohor Tripura, Ranjit Tripura, Prasanta Mok. Organizing Secretary, Niruttam Tripura. Finance Secretary, Ramanto Tripura. Members, Philip Tripura, Naithok Jamatia, Ajit Reang, Bishnu Chandra Molsom, Sagendra Chakma, Rajesh Tripura, Bati Chandra Tripura, Parnajoy Reang, Bir Singha Reang, Bipul Debbarma, Purbajoy Reang, Subhas Tripura, Subal Tripura. Signed by President Runal Debbarma, MDC. I pass it on. Now we come to Sabroom District Committee. Sabroom. Sabroom District Committee. President Jibon Kumar Tripura, Vice President Subroto Reang, Shobin Tripura, Amaresh Reang. Secretary Sunil Tripura, Niranjan Tripura, Mithun Tripura, Akash Uchoi, Sanjeev Reang, Sopon Reang, Punit Mok, Runit Mok. Organizing Secretary, Sukhindra Reang, Bidai Ram Reang, Durai Ram Reang. Durai Ram Reang. And Finance Secretary Rajiv Tripura. Members Chiranjit Tripura, Suresh Tripura, Suman Tripura, Apon Tripura, Dhiren Tripura, Bironjit. Bironjit Tripura, Subhas Tripura, Eljun Jamatia, Sukanto Chakma, Sukumar. Sukumar Murasing. This is not good, no? Monojit Noatia. Okay, continue, huh? Yes. So these members continues. Monojit Noatia Debbarma, Dilip Reang, Bikas Reang, Midon Reang, Bidan. Oh, Bidan Reang, sorry, Biswajit Koloi, David Reang. David Reang, Surajit Murasing. Sir, disturb করি। আমরা তো একটু নেতা মানে ইলেকশন দেন, তো লিস্ট নিয়ে পেয়ে জাস্ট কতটা ডিস্ট্রিক্ট, ডিফারেন্ট ডিস্ট্রিক্টে সেক্রেটারি আর প্রেসিডেন্টের নাম্বার দিতে হবে, বাকি তো আমরা এটা দিয়ে দিই। President by working president. Okay, okay. Now we have announced Sabroom District Committee. Now we'll announce president, vice president and secretary. না স্যার, এই প্রথম থেকে হয়ে তাহলে আপনাদের কাছে শুরু করবো আর কি। হ্যাঁ। ফার্স্ট থেকে ঠিক আছে, কাট করে নিয়ে নেন না, আবার প্রথম থেকে তাহলে কি আছে? না, প্রথম থেকে Unakoti District Committee, President Anukul Debbarma, Working President Piyush Debbarma. Piyush Debbarma, Vice President Kalyan Debbarma, Noni Gopal Debbarma, Pradip Debbarma, Van Neya Darlong, and Secretary, Finance Secretary, Organizing Secretaries, members are there. Now we come to Kanchanpur District Committee. President Khokon Tripura, Vice President Thanmoya and Montu Chorai. Secretaries Asmai Reang, Rajesh Ranglong, Musi Halam. Musi Halam. Organizing Secretary, Finance Secretary are there. We come to Takarjala District Committee. President Nibas Debbarma, Working President Juton Debbarma, Vice President Jagadish Jamatia, Sukumar Debbarma, Sopon Debbarma, Secretary Samir Debbarma, Biswa Rai Debbarma, Yuvraj. Yuvraj Debbarma, Jitendra Debbarma, Sukumar Debbarma, Moni Debbarma. We come to Dhalai District Committee. President Kishan Debbarma, Working President Sawan Kumar Marak, Vice President Samuel Koloi, Binanda Tripura, Suchindra, Sochidananda Tripura, Francis. Francis Darlong, and Proloy Tripura, Secretary, Montu Tripura, Narayan Tripura, Charnin Halam, Deepak Debbarma, Samarjit Reang, Lal Dil Kumar. Dil Kumar Chakma, Kobi Kobi Kunka Tripura, Thin Tuhin. Tuhin. Oh, Tuhin Debbarma. We come to Sadar District Committee, President Surajit Debbarma, Vice President Swapan Debbarma, Suman Debbarma, Remolis Debbarma, Anil Debbarma, Secretary Sanjoy Debbarma, Suman Debbarma, Raju Debbarma, Shashankar Debbarma, Ronojit Debbarma, David Debbarma, Amol Debbarma, Prasanjit Debbarma, Arjun Debbarma. We come to Teliamura District Committee, President Pathanlal Jamatia, Working President Alik Debbarma, Gaurav Debbarma, Vice President Narendra Rupini, Tarun Debbarma, Jiki Debbarma, Rano Debbarma, Secretary Dinesh Debbarma, Pul C Debbarma, Pijus. Oh, sorry, sorry, Pijus Debbarma, Joy Chandra Jamatia, Kiran Debbarma, Jisha Debbarma, Nishan Debbarma. Charilam District Committee, President Chandan Debbarma, Working President Yudhishthir Debbarma, Vice President Ujjwal Debbarma, Hiten Debbarma, Arun Debbarma, Sanam Debbarma, Secretary Biman Debbarma, Dhanu Debbarma, Jitendra Debbarma, Samen Debbarma, Suman Murasing. Oh, sorry, Suman Murasing, Rajesh Jamatia, Abhijit Debbarma. We come to Amarpur District Committee. President Kartik Jamatia, Working President Sanjoy Tripura, Vice President Ishan Jamatia, Shiva Reang, Naikhor Jamatia, Ratendra Reang. Secretary Charen Reang, Swapan Jamatia, Santosh Kalai, Nandalal Debbarma, Muktajoy Reang, Naren Noatia. We come last, Khowai District Committee, President Hiramoy Debbarma, Working President Prashant Debbarma, Vice President Nakul Debbarma, Balajit Debbarma, Sumit Debbarma, Michael Debbarma. Secretary, Sudip Debbarma, Punit Debbarma, sorry, sorry, Sanjay Debbarma, Bwskang Debbarma, Amit Debbarma, Sitesh Debbarma, Joshua Debbarma, Sumal Debbarma. That's all, dear friend. Now, we should say we have completed the announcement and we have declared the committees of 11 district, huh? 11 district. And now I would like to hand over the microphone to President YTF, Mr. Ronald Debbarma, MDC, Honorable. I would like to congratulate all the president who are selected for the working with us for YTF for our issue, that is Greater Tipraland. Chwng bwskangni choba chini Greater Tipraland ni bagwino tabuk je tini district committee announce khaijakmani bwskangni salo o district committee rokno ang koyo program khaidi bibinno chobani bagwi je bwskangni chini Greater Tipraland chobani bagwi chwng district wise program khaijaknai, bike rally bo organize khaijaknai, phainai 26 September ni simino chwng program schedule khai suru khairina chini bike rally sara Tripura. Belai hambai. District committee je 11টি সাংগঠনিক জেলা কোনগুলো একটু আবার একটু বলে দিন। 11টি জেলা হলো গিয়ে Karbook district, Sabroom, Unakoti district, Kanchanpur district, Takarjala district, Dhalai district, Sadar district, সদরে দুটো ডিস্ট্রিক্ট আছে, আরেকটা আছে, আর তেলিয়ামুড়া ডিস্ট্রিক্ট, চরিলাম ডিস্ট্রিক্ট, অমরপুর ডিস্ট্রিক্ট আর খোয়াই ডিস্ট্রিক্ট। এই ডিস্ট্রিক্টে ভাগ করে আমরা যে ওয়াইটিএফ এর সংগঠন সব জায়গাতে সদরে দুটো বলতে একটা রুরাল, একটা রুরাল, একটা চরিলাম, খোয়াই, করবুক, কাঞ্চনপুর, তারপরে টাকারজলা। আমরা স্যারের ছোট্ট করে একটা কয়ে দিলে ভালো হবে। আমরা এটা বাংলা, বাংলা স্যারের যদি অনলাইন করতে স্যার একটু ছোট্ট করে কয়ে দিলে কত, মানে কতটা ডিস্ট্রিক্ট স্যার যদি একটু কয়ে দিলে একটু ভালো হয়। বাংলা স্যার। স্যার, বাংলা হয়ে গেছে। কয়টা ডিস্ট্রিক্ট? টোটাল কতজন করে আছে? স্যার, একটু, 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 স্যার, একটু। আমরা গৌরবের সঙ্গে ঘোষণা করতেছি, আমাদের 11টা ত্রিপুরা অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভ হোক, ত্রিপুরা মথার সাংগঠনিকভাবে হোক, আমাদের ওয়াইটিএফ 11টা ডিস্ট্রিক্ট আজ আমরা ঘোষণা করি। এবং আমাদের এই যে ওয়াইটিএফ, তারা সব maximum youth, 100% youth, এবং আমাদের ত্রিপুরা মথার সংগঠনের তারাই আমাদের পিলার, এটা আমরা ভাবি। যেহেতু আমার এক জীবনে আমি যুবক যখন আছি, তখন আমাদের কোনো চিন্তা নাই, বিভিন্ন পরীক্ষা প্রলোভন আমরা এটাকে উইন করে আসি। এবং আমার অনুরোধ, আজকে যে যারা এখানে দায়িত্ব নিছে, সব ইউথদেরকে আমার ব্যক্তিগত ভালোবাসা, স্নেহ এবং ইন্সপায়ার করতে চাইতেছি যে যাতে তারা আইডল না হয় এবং যাতে তারা কোনো রকম করাপশনে এবং মিসক্রিয়েন্টস, আনলফুল অ্যাক্টিভিটিসে এবং বিভিন্ন জাগতিক স্নেহের প্রলোভনে তারা যাতে না পড়ে, এটাই আমার তাদের সিনিয়র হিসাবে আমি অ্যাডভাইস দিতে চাই। এবং সবার সঙ্গে মেলামেশা, বিভিন্ন ভাষাবাদী, বিভিন্ন ধর্মাবলম্বী, বিভিন্ন কালচারাল মানুষ আমরা আছি, তবু আমাদের এই বয়সে এখন যারা আমাদের ইউথে আছে, তারা যদি মনে করে তাদের সম্পূর্ণ ভাবভঙ্গি, এটা আমাদের পুরা ত্রিপুরা মথা পার্টিকেও তারা আরও উপরে তারা নিয়ে যাওয়ার তাদের ক্ষমতা এবং তাদের এবিলিটি এটা আছে, আমি বিশ্বাস করি। এবং মহারাজাও ওনার এরকম একটা চিন্তা এবং ওনার যে প্রেরণা, এবং উনিও বললেন আমার কাছে যে আমাদের ইউথকে আমরা প্রয়োজনে দিল্লিতে 1000 আমরা নিয়ে যাব, যদি প্রয়োজন হয় দিল্লিতে যন্তর মন্তরে আমাদের বিভিন্ন দাবি নিয়ে আমরা ধর্নাও করতে পারবো। এটা এখনো সিদ্ধান্ত চূড়ান্ত হয়নি, তবু আমাদের মনে, আমাদের ভাবনাতে এটা আছে। কাজেই ত্রিপুরার সমস্ত কর্নারে, সব জায়গাতে আমরা আজকে আমরা এটা ঘোষণা করতেছি যে সব জায়গাতে আমাদের সংগঠনতে পৌঁছবে এবং সবাই ডিসিপ্লিনের মাধ্যমে কাজ করবে, যাতে কোনো আনরুলি কিংবা কোনো ভায়োলেন্সে কেউ নিজের যে ডিস্টিংক্ট যে চিন্তাধারা এবং ডিসিপ্লিনে আছে, এই ডিসিপ্লিন তারা বজায় রাখবে। যদি ডিসিপ্লিনের বাইরে যায় নিজের ইচ্ছায়, এটাতে আমরা দায়িত্ব নিতে পারবো না। কিন্তু আমাদের দায়িত্ব আছে, যদি কোনো লোকের উপরে বিভিন্নভাবে এই বেআইন টাইন করে যদি বিভিন্নভাবে আমাদের উপরে করার চেষ্টা হয়, আমরা নিশ্চয়ই আমাদের ইউথের যে এই আমাদের যে এফিসিয়েন্সি, আমাদের যে ইউনিটি আছে, এই সবগুলি ওইগুলি মোকাবেলা করবে এবং শান্তিভাবে আমাদের আন্দোলন হবে এবং সব কিছু আন্দোলন এবং আমাদের যে মেইন গ্রেটার ট্রিপ্যুরাল্যান্ড যে দাবি, এটার অ্যাচিভমেন্টটা আমার বিশ্বাস তাদের মাধ্যমেই এটা হবে। এবং এটার জন্য আমরা যারা গার্জেন আছি, যারা বয়স্ক, মেল ফিমেল হোক, প্রত্যেক এজ গ্রুপের হোক, প্রত্যেক ব্যবসায়ী বাণিজ্য হোক, কর্মচারী হোক, সিভিল হোক, সবার কাছে আমার ত্রিপুরা মথার প্রেসিডেন্ট হিসাবে আরেকবার তাদেরকে আমি অনুরোধ করব যাতে আমাদের ডিসিপ্লিন, পাংচুয়ালিটি এবং আমাদের self respect, self determination, এই জিনিসটা যদি আমাদের হৃদয়ে আমরা রাখতে পারি, আমার মনে হয় তারা কোনোদিন অশান্তি হবে না। অশান্তি আমারও হয় যখন আমি টাইম মতে যাই না, যখন আমি কোনো একটা কাজে লিপ্ত, যে কাজটা আমার করা উচিত নাই, এইসব যখন আমি কাজে লিপ্ত, তখন আমার মন থেকে একটা দুশ্চিন্তা, একটা ইল ফিলিং আমার কাছে থাকে। এটা যাতে তাদের কাছে না থাকে। অনেকেই তাদের যৌবনে বিভিন্ন কার্যকলাপ করে, তারা কোনোদিন অনুতাপ করে না। এটা খুব খারাপ। আমার যদি অনুতাপ না থাকে, আমি কোনোদিন সুফল কাজ আমি করতে পারি না। যে কোনো কুকাজের জন্য আমাদের অনুতাপ হইতে হবে। তার বিনিময়ে আমরা যাদেরকে এবং যারে আমরা বেআইনভাবে কোনো রকম দুঃখ যদি আমরা দিয়ে থাকি, তার কাছে আমাদের পুনরায় গিয়া আমাদের প্রেম, ভালোবাসা আমাদের দেওয়া উচিত। কাজে আজকে আমি খুব গর্বিত, ত্রিপুরা মথার প্রেসিডেন্ট হিসাবে তাদের কাছে আমার every blessing, every good wishes, আর এই মেসেজটা যাতে ঠিকভাবে প্রত্যেক ত্রিপুরাবাসীর কাছে গিয়ে পৌঁছে, আমি এই প্রিন্ট মিডিয়া এবং যে লার্নেড জার্নালিস্ট যারা আছে, বিভিন্ন কায়দা কৌশলে এগুলি যাতে মিস ইউজ না হয়ে ঠিক জায়গাতে এটা পৌঁছুক, এটা আমি চাই। এবং নমস্কার, my great love wishes to each one of you. God bless you all. Hambai. Total কতজন কমিটি হলো? 11 মানে এখানে 30, 30, 30, 30। আমাদের যে পলিটিক্যাল ডিস্ট্রিক্ট 11টা, এই ভিত্তিতে আমাদের president, working president, secretary, organising সব কিছু আমরা লিস্টটা দিয়ে দিয়েছি আপনাদের মিডিয়ার কাছে। আচ্ছা, হ্যাঁ, একটা বিষয় ছিল যেটা গতকাল প্রকাশ হয়েছে, গত সেপ্টেম্বর, দাদা, একটু চুপ করেন না। গত 18 সেপ্টেম্বর রাজ্য সরকারের এডিশনাল সেক্রেটারি একটা নোটিফিকেশন জারি করে বলেছেন যে বিদ্যুৎ দেববর্মা এবং শিবসেন কাইপিং এডিসির রাজ্যপালের মনোনীত সদস্য দুজন হয়েছেন এবং তারা জনজাতি কল্যাণ দপ্তরের যে তালিকাভুক্ত হয়েছিল, সেই তালিকাভুক্তভাবে তাদের দুজনকে মনোনীত করা হয়েছে। আমরা যতটুকু জানি, যারা এডিসি শাসন ক্ষমতায় আছে, তাদের থেকে দুটো নাম দেওয়া হয়েছিল, অভিরূপ চাকমা এবং পবিত্র মল্ল। তো এই দুটো নাম বাদ দেওয়া হয়েছে। সেটা রাজ্য সরকার কিংবা বকলমে বিজেপির নামের তালিকায় সিলমোহর দেওয়া হয়েছে। মূলত তিপ্রা মথা এই বিষয়ে কি প্রতিক্রিয়া ব্যক্ত করবে? আমাদের চিন্তা, আমরা এইভাবে আমরা ভাবতে পারি নাই যে এডিসিতে জনসাধারণ ত্রিপুরা মথারে ম্যান্ডেট দিল। ডেমোক্রেসি, ইলেকশন তো চূড়ান্ত। এই পিপলস ম্যান্ডেট দেওয়ার পরেও রাজ্য সরকার এটা ডিসঅনার করলো। আমরা এটা শুনছি এবং আমরা দুঃখিত। তারা যদি ডেমোক্রেসি যদি তাদের মনে কনস্টিটিউশনাল যে অ্যাপ্রোচিং সিস্টেম, এটা যদি তারা ভাবতো, এডিসি থেকে যে আমরা দুইটা নাম দিলাম, যাদের নাম আপনি বললেন, এই দুজনেরই রাজ্যপাল মহোদয় এটা উনি অ্যাকসেপ্ট করেন, এটা আমাদের বিশ্বাস ছিল এবং আমরা এটা হবে এইভাবে আমরা ধরে নিয়েছিলাম। কিন্তু এটা ওভার পলিটিক্স হয়ে গেল যে রাজ্য সরকারের গভর্নর তো আমাদের গভর্নর, এটা অন্যদের গভর্নর না। এইভাবে কিছুটা ঠেলাঠেলি দেওয়ার পরে তাদের দুইজনেরই যে ডিপার্টমেন্টে হোক, যেভাবেই হোক, দুইজনের নাম তারা দিল এবং রাজ্যপাল মহোদয় ওই দুইজনকে উনি ঘোষণা করলেন। এখন ঘোষণা হয়ে গেল গা, আমাদের বিশ্বাস যারা দুইজন ঘোষণা হয়ে গেলেন গা, তাদেরকে আমরা ওয়েলকাম করি। তাদের জনজাতির জন্য তারা ঠিক সময় ঠিক জায়গাতে তাদের রাজনৈতিক প্রেরণা, রাজনৈতিক কৌশল তারা যাতে প্রয়োগ করে ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল সেশনের মাধ্যমে, ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল যে লিমিটেড যে তাদের সুখ সুবিধা এবং জনসাধারণের জন্য যেগুলি করা হয়ে থাকে, এইসব ওনারা করবেন। আমরা ওনার দুজনকেও আমাদের ত্রিপুরা মথার মাধ্যমে আমরা ওয়েলকাম করি, তাদেরকে আমরা শুভেচ্ছা দিই। কাজেই রাজ্যপাল কেন ওনাদেরকে দিল, আমাদেরকে দিল না, এটার বিচারে আমরা আর যাইতে চাই না। যখন সিদ্ধান্ত চূড়ান্ত হলো, এইভাবেই আমরা এটা আমরা গ্রহণ করি এবং we accept it। এরকম না যে আমরা এটাকে বারবার এটা উঠাবো, নামাবো, এই কালচারে ত্রিপুরা মথার আমরা এটা এইভাবে আমরা যাই না এবং এটা আমরা মনেও করি না। কাজেই আপনার প্রশ্নের উত্তর আমার মনে হয় আমি দিলাম যে তাদেরকে আমরা ওয়েলকাম করি এবং বিভিন্ন এই ডেমোক্রেটিক এক্সারসাইজের মাধ্যমে তারাও যদি আমাদের ত্রিপুরা জনজাতিদের জন্য ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিলের মাধ্যমে কাজ করেন, এটা আমাদের কাছে আমরা চাই। এবং তারা কীভাবে করবে না করবে, এটা তাদের উপরে, আমরা এখানে কোনো ইনভলভ নই। যদি তারা মনে করে বিভিন্ন রাজনৈতিক সিদ্ধান্ত নেয়, এটা তাদের ব্যাপার। আরেকটা বিষয় হচ্ছে, গতকাল থেকে একটি প্রচার চলছে, বিদ্যুৎ দেববর্মা নাকি তিপ্রা মথায় জড়িত হয়েছে। ওইটা তো উনি দিয়েছেন। এখন এমডিসি হিসাবে উনি কী পদক্ষেপ নেবেন, উনার উপরে আছে। উনি কি তিপ্রা মথা যোগ দিয়েছেন? হ্যাঁ, উনি তো যোগ দিয়েছিলেন। কবে যোগ দিয়েছিলেন? জুলাই, হ্যাঁ, আগস্ট। 9 আগস্ট। আগস্টে। তখন তো উনি এমডিসি নয়। 9 আগস্টে উনি ত্রিপুরা মথারে যোগ দিয়েছেন এবং উনাকে বিজেপি এবং আইপিএফটির পার্টিরা ওনাকে পুনরায় ওনারা নমিনেট করলেন। এখন উনি কী করবেন, ওনার উপরে। Kokborok. Sir, chini Kokborok o aswk bumung kolok bo sana nanglak. কারণ না, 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 বাসুদেব দা, এক্ষুনি বাংলা শেষ করে নিন। Just short করে কই দিন, স্যার। নামের লিস্ট অত আছে। স্যার, দাদা, বাংলা, বাংলা, আরে, বাংলা, আমরা ওই বাংলা তো করে রয়েছে, আর একটু আমরা ওই বাংলা কে জানিস, তার কাছ থেকে। আমরা তো বেশি নিতাম না, সবটা নিতাম না, শুধু just first clear. আমরা তো আর কোনো এক্সট্রা প্রশ্ন থাকতো না। বাংলাতে আমরা বলে ফেলাই। না স্যার, অ্যাকচুয়ালি বাংলাতেই, মানে, আমরা সম্পূর্ণ একটা বলি না, আমি জাস্ট পুরো বিষয়টাকে Tongmani MDC sir, ang logo nukliya, tong yang logo bwskang soman soman khai di. 10 minute, oi 10 minute, nini stand kisa bara khai di. Logo, logo, logo. মানে সেইখানে যে district committee announce English bai, English bai. English দিয়ে না বাংলা দিয়ে? বাংলা দিয়ে, বাংলা দিয়ে। বেশিক্ষণ লাগবে না, অল্প দিন। অন্য বিষয়টা করে দিলে। আরে সাউন্ডটার জন্য, সাউন্ডটা ঠিক আছে। এদিকে, এদিকে, বিশ্বদা। Namaskar, welcome. Ajka 20 tarik September 2021 e amader Youth Indigenous Federation er 11ta district er আমরা অফিসিয়াল ভাবে কমিটিগুলি আমরা ঘোষণা করলাম। সব নাম তো আমরা বলতে পারবো না। এটার জন্য আমরা খুব, আমাদের মঠার যে দায়িত্ব আমরা আস্তে আস্তে ঠিকভাবে পালন করার দিকে আমরা আগাইতেছি। মেইনলি আমাদের যে ইউথ গ্রুপটা আছে, তাদের যে ডিসিপ্লিন এবং তারা যেভাবে কাজ করে আসতেছে, আমার খুব আমাদের মঠার সিনিয়র থেকে আমরা এটা অনুভব করতেছি যে আমরা ঠিক পথে চলতেছি এবং ঠিকভাবে আমাদের ইউথগুলি তারা নিজের দায়িত্ব তারা পালন করবে। এবং এই 11টা ডিস্ট্রিক্ট আজকে ঘোষণা হলো, আরও যদি থাকে, দু একটা থাকতেও পারে, যদি হয়ে থাকে এটা পরে আমরা আরও ঘোষণা করব। এবং আমরা সবাই খুব, we are proud এবং আমরা হ্যাপি যে এখানে যে প্রেসিডেন্ট যারা আছেন ইউথ ফেডারেশনের, তাদের উপরে আমাদের যে আশা, ভরসা, এবং ওনারাও এটা গ্রহণ করলেন এবং ঠিক সময়ে 11টা ডিস্ট্রিক্ট কমিটি ঘোষণা করা হলো এবং আমাদের বিশ্বাস এটা ঠিকভাবে আরও বেশি বেশি কমিটি গঠন করা হবে। এটার এক্সারসাইজ এখন চলছে। তবে আপনাদের কাছে আমরা অনুরোধ যে আমাদের এই মেসেজগুলি আপনাদের যে খুব একটা রিলায়েবল সোর্স যেগুলি আছে, আপনারা ওইগুলি মেসেজগুলি পাঠাবেন, এটা আমি চাই। আমাদের তিপ্রা মথার প্রেসিডেন্ট হিসাবে এবং আমাদের যে চেয়ারম্যান উনি এখন নাই, স্টেটের বাইরে, ওনারও একটা ভালোবাসা, প্রেম যে ইউথের উপরে আছে, আমরা এটা অনুভব করি। এবং এটা ত্রিপুরার জন্য উনি যতদূর সম্ভব আরও বেশি বেশি উনি নিজেকে ডিপ্লয় করবেন। উনি এইভাবে আগাইতেছেন, ওনার জন্য আমরা খুব গর্বিত। এবং আমাদের সম্মুখে যে চ্যালেঞ্জ আসবে, যে কোনো চ্যালেঞ্জ, আমাদের ইউথ ফেডারেশন এগুলো তারা ডেমোক্রেটিকভাবে এবং আইনগতভাবে, জুডিশিয়ালভাবে ওনারা এটা মোকাবেলা করতে পারবে, এটা আমাদের বিশ্বাস। এবং তিপ্রা মথার প্রেসিডেন্ট হিসেবে আজকে আমি নিজেকে খুব প্রাউড ভাবি, যেহেতু এই 11টা ডিস্ট্রিক্ট কমিটি ঘোষণা করা হলো। Thank you, ধন্যবাদ। প্রত্যেকটা কমিটি কতজন সদস্য গঠিত হয়েছে? 11টা ডিস্ট্রিক্ট কমিটি এবং এক্সাক্ট নাম্বার তো আমার মনে নাই। স্যার, এই কমিটির মূল কার্যকরী ভূমিকা কি থাকবে? এগুলি সংগঠনে যাবে, গ্রামাঞ্চলে যেখানে অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভের কোনো পৌঁছে না, এগুলিতেও তারা গিয়া অ্যাডমিনিস্ট্রেশনের দৃষ্টি আকর্ষণ করবে এবং যেখানে বেআইনভাবে বিভিন্ন সমাজের উপরে ইনজাস্টিস করা হয়, এগুলিতেও তারা খবর টবর নেবে এবং অ্যাডমিনিস্ট্রেশনের সঙ্গে যোগাযোগ রাখবে, যাতে এগুলি মানুষের উপরে যাতে বেআইনভাবে, জোর জবরদস্তিভাবে কোনো রকম এই অত্যাচার কিংবা তাদের উপরে কোনো অপ্রেস করা না হয়। এগুলি তাদের মেইন। এবং আমাদের সব কমিটি, এটা তো ইউথ কমিটি, আমাদের নর্মাল যেগুলি আমাদের পার্টির কমিটিগুলো আছে, এইসব কমিটিতেও তারা নিশ্চয়ই প্রত্যেক মিটিং টিটিংয়ে ওনারা আসবেন এবং যে যেখানে প্রয়োজন মনে করেন ওনারা যাইবেন এবং ওনাদের যে চিন্তাধারা, সব জায়গাতে আমাদের বয়স্ক মানুষ যাইতে পারে না, এই সব জায়গাতে তারা পরিপূরক হবেন, এটা আমাদের বিশ্বাস। স্যার, এখন পর্যন্ত যে ইউথরা কমিটি বানিয়েছেন আপনারা, এখানে কোনো প্রশাসনিক লেভেলে কেউ কি এই কমিটিতে স্থান পেয়েছেন? বুঝলাম না। মানে এই কমিটি যে করেছেন ইউথরা, এই ইউথ কমিটির মধ্যে প্রশাসনিক লেভেলের কেউ কি আছে? না, তারা সব ইউথ। প্রশাসনিকে নাই। যারা এমডিসি, উনি আমাদের প্রেসিডেন্ট, উনি এমডিসি, এবং আর ওনার সঙ্গে আরও থাকতেও পারে, এটা পরে আমরা চিন্তা করবো, যেহেতু একজন একজন সব কিছু করা তো অসুবিধা, এটা আমরা পুনরায় চিন্তা করব এবং ওনারা কাজ করতে করতে কোন জায়গাতে কীভাবে তাদের প্রয়োজন, এটা যদি আমাদেরকে বলে, আমরা বসে আলোচনা করিয়া আরও কিছু প্রশাসন যারা আছে, তাদের কি প্রয়োজন হবে না না হবে, এটা আমরা চিন্তা করব। Hello. Hello. Oh, 3 minutes. Kokborok bai hwnkhe. Kokborok bai. Hello. Hello. Lo, lo. Sima, o headlight lo na. Na, dita se, dita. Sima. Srestha. Thank you. Dogar dosa, dogar ang kisa. List photocopy পাঠিয়ে দিতে। ও আচ্ছা, WhatsApp-এ পাঠিয়ে দেবো। Nini mobile. Nini amoni soja khai de gari dara ko. Nini mobile ekta. একটু আমার দিকে একটু চাই। সোজা বলে ভালো। Sir, sir, wait. Sir. Mobile. এখানে, এখানে, এখানে। প্রেস রিলিজ করছো না? WhatsApp-এ পাঠিয়ে দিন। Already পাঠানো হয়েছে, already পাঠানো হয়েছে। পাঠাইছি। আমি পাইছি। পাইছি না জানি। কারে কারে পাঠাইছি? ওই কিষানের জিজ্ঞেস। Tini 20 September 2021, tini Youth Tripura Federation ni tini district committee, YTF ni district committee tini announce wngkha. Oro chini MLA, chini Sir Biswaketu Debbarma, chini Tipra Mothani President, borom gwnang Sir Bijoy Rangkhal manjakha. Tini je chwng district committee announce khaimani, jotoni bumung to chwng tabuk public ni je photocopy ri rikha borokno. Tini je announce wngmani o committee ni bising tini chini je bwskangni Greater Tipraland ni choba chwng khainai, tei bwskango chini kwbangma dal bidal program organize khaijak tongo. Bwskango prothom puilano bike rally kaisa organize khaijaknai joto district o. Omoni pore chini Delhi movement bo tongo Greater Tipraland ni bagwi kotor kaisa movement Delhi o chwng khailainani hinwi je siddhanto nahajak tongo. Ang tini je YTF ni wngwi president wngwi joto je district committee ni je president, working president, Vice President, Organizing Secretary, Finance Secretary, tei joto member rokno ang congratulations rwo, jotono hambai yapharo. Norok bwskangni salo o chini Greater Tipraland chobani bagwi teibo kwrak khe samung ma khainai, teibo seriously samung ma khainai. Ekta no chini issue Greater Tipraland issue, omono chini paithak demand, o demand no bitti khaino chwng joto samung chini youth rok chwng kwrak khai chwng bwskangni salo samung khainai. Belai hambai. Joto da 11ta district khajak na tei baki khajakya tongkho? Khajakya kwrwi kha. Kaisa urban district tongkho, Agartala yang circle ni. Omo ready no, omo announce khainai bwskangni salo. Sir, o President sir ni thani o kaisa swngmung. Miya je saklaijakmani Rajyopal ni phasingtwi, TTAADC ni je 28ta seat no supung rwjakmani, tei khoroknwi je nominated bumung rwthani o Bidyut Debbarma bai tei khoroksa je Kaipeng no rwjakkha. Abo twinai nongni motamot tamo? Abo to norok je list rwmani borokni bumung kwlaiya. Abo twinai nong khuk khemung tamo? Obo governor ni discretion. Governor bono bodero bini final bono abo khlaio. Governor Rajyopal je khlaikha, abo chwngbo bono chao chaya ta hinya. Kintu democratically je ADC jeta conventional o ADC hoite jeta prostab thango, borokno governor bo important ma rio. Swkang rok phaino nini. Ebong jora jora state government ni bo Rajyopal jodi mone khlaikha, abo nakha. Kintu conventionally abo haino haino hino chwng kuno dige chwng rai riya. Kintu chwng asa khlaimani je His Excellency Governor bo District Council ni official jeta chwng poila prostab rikha, abono bo gose nanai, abo tei chini bwkha tongmani. Tabuk gose liya, tai yang Rajya Sarkar ni no riri kha bo tabuk paikha. Oro chwng tai phirok thangya, ja wngkha bo wngkha, chwng abono gladly chwng grohon ma khlai. Sir, oro question kaisa tongo, sadharanto block chairman rwlaima jagao hwnkhe protibad khlai, protirod khlaio. Phiyaba je 28ta seat ni bisingo kainwi important seat no abo hai khe andolon khaiwi yakar rwnani mane to phelai tongkha nongni to grass level bai high level o. Obo twi kunu kok sana do? Bujiya kok. BAC chairman chonglaina ano jagao hwnkha khe protibad khlaio Tipra Mothani phasingtwi. Constitution ebong administrative jeta abo tug and war wngwi tongmani. Abo cholino tongo tabuk. Chwngbo je jaga constitution ni tamo raida tong, bwtwi rok chwng kheregwi chwngbo abono apply khlaio. Chwng kuno beain twi chini prosason rokbo beain twi khlaiya, jeta chwng bujimani, jeta khlai tongmani bo ain bo tongo, ma wngo. Kintu state government abono overtake khlaio, overrule khlaio, bwtwi chwng khwnao. Kintu ek somoy ekta jagano jeta legal aspect tongmani, abono wngnai nango. Abo chini constitution ni Sixth Schedule ni jeta raida twi tongo. Kintu Sixth Schedule jodi bara mane wngkhlai, abono o panchayat hai tei chwngno khlai tongkha. Kintu District Council area te Sixth Schedule wngkhlai, abo borok gosewi mane nai. O sir, abono ta, hwnkhe tabuk norok abono twi kunu andolon khaiya je kainwi je nominated ko rwjakmani bagwi? Abo jeta dorkar chwng ain bo nainai, judiciary bo chwng nainai, tamo tamo bo pherlai tongo, bo jaga chwng hai khe ahormani. Ebong chwng bo teibo aisa achuklaiwi, bwtwi rok chwng kisa study khlainai. Abo chini bwkhao tongo. Hwnkhe tabuk je Bidyut Debbarma no aro EM rwjakmani, MDC rwjakmani, abo to ta Tipra Mothani no hwnwi rwjak kha, abo bai khe norok kha phurjak de? Abo chwngba phaithung phaithung chini borok bai borok. Khe borok no bo chwng ma koyo, borok ni je positive siddhanto borok nangnai, abo chwng welcome khlaio. Abo borok no chwng ma sao. Ebong Bidyut, SSR manoniyo Bidyut Debbarma bo swkang bo EM wngjak. Bono bo chwng struggle khlai phaimani chini loge bo andolon khlai phaimani. Bini bo bwkha haino tabuk bo uansuk tongkha. Bahai twi bo bini somajni bagwi tamo khlai mannai. Aro uansugwino bini je bwskangni Chobano bahai ang ani abo nugwi bo August no Tipra Motha bo hapkha. Abo hapmani ulo khe bono MDC nominate khlaikha borok. Abo ba bini bektigoto bo tamo khlainai khlaiya, bini sakao chwng bo chwng yaphai rwo. Na, Tipra Motha already hapjak borok MDC man thangkhe onno party tong thangya na ble? Na, nokni mote ma tamo, bo BJP na ta Tipra Motha? Bo Tipra Motha happhano yang tei bini loge rok bono ri rikha hwnkhe ba chwng hamjak ta, chwng welcome khlai di bono. Norok sanya bono rwdi hwnwi, to phan mankha. Hani bwle. Ha? Norok sanya bwle Bidyut no rwdi hwnwi, MDC rwdi hwnwi to sanmani kwrwi bwle. Borok. Bidyut Debbarma no je MDC rwjakmani abo Tipra Mothani kuno sanmung ya, hai phano rwi rijak kha. Oh. Abo norok khusi. Right. Bo ba borokni bo je jaga phano tongmani, borok se bono nathum hwnmani rimani bo. Chini mothani chwng kwnwi rikha. Yang borok kwnwi rikha. O kwnwini bagwi kaisa bo chini oro hapjagwi tongo. Hwnkhe bo ba tamo wngnai bo jotono uansuk khlai sai mannai bo. Sir, tini Belbari ni je ghotona, abo tei keha kuno press meet o saglak khe. Ang khnai. BAC chairman salaio.